Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndi kulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu pa 2 January chaka cha 2026. Mawu oyamba akuchokera m'buku la 1 Yohane mutu wa 2 kuyambira ndime ya 22 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Esther Mbwaha wa utumiki wa ana kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ukuchokera m'buku la Yohane mutu 1 ndime 19 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Chita kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yoyamba ya Yohane oyera. Okondeka anga, wabodzayo ndani? Kodi si amene amanena kuti Yesu si mpulumutsi wolonjezedwa uja? Okana Atate ndi Mwana, ameneyo ndiye owukira Khristu. Aliyense okana Mwana alibenso Atate. Wovomereza Mwana alinso ndi Atate. Koma inu zimene mudamva kuyambira pachiyambi zikhalebe m'mitima mwanu. Zimene mudamva kuyambira pachiyambi zikadakhalabe m'mitima mwanu. Inunso mudzakhala mwa Mwana ndi mwa Atate. Ndipo chimene adalonjeza chimenechi, moyo wosatha. Ndikulemberani zimenezi kuti ndikuwuzeni za iwo aja amene amafuna kukusokeretsani. Koma inu Khristu adakudzozani ndi Mzimu Woyera amene amakhala mwa inu. Ndipo sipafunikanso wina woti akuphunzitseni. Mzimu Woyerayo amene mudadzozedwa naye amakuphunzitsani zonse. Zimene amakuphunzitsani zoona, si zonama ayi. Chifukwa chake, monga momwe adakuphunzitsirani, khalani mwa Khristu. Tsopano ananu, khalani mwa Iye, kuti tikakhale olimba mtima Iye akadzaoneka. Ndipo tisadzachite manyazi Iye akadzabweranso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane. Nthawi ina akuluakulu a Ayuda aku Yerusalemu adatuma ansembe ndi Alevi ena kukafunsa Yohane kuti, kodi iwe ndiwe yani? Iye adayankha mosabisa konse, adanenetsa ndithu kuti inetu sindine mpulumutsi wolonjezedwa uja ayi. Adamufunsanso kuti, nanga ndiwe yani? Ndiwe Eliya kodi? Iye adati, iyayi, sindine Eliya. Iwo adati,
kodi ndiwe mneneri tikumuyembekezera uja? Koma Yohane adayankha kuti, aiso. Tsono adamuwuza kuti, tanena zenizeni kuti tikawafotokozere bwino amene atituma. Mwini wakewe umati ndiwe yani? Yohane adawayankha kuti, monga adanenera mneneri Yesaya, ine ndine liwu la munthu wofuwula m'chipululu. Akunena kuti, wongolani msewu odzadzeramo Ambuye. Anthu aja adawatuma ndi Afarisi. Tsono adafunsa Yohane kuti, ngati sindiwe mpulumutsi wolonjezedwa uja, kapena Eliya, kapenanso mneneri tikumuyembekeza uja, nanga bwanji umabatiza? Yohane adawayankha kuti, ine ndimabatiza ndi madzi, koma pakati panupa pali wina amene inu simukumudziwa. Iyeyu ngobwera pambuyo panga, komabe sindili woyenera ngakhale kumasula zingwe za sabato zake. Zimenezi zidachitikira ku Betaniya, kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani, kumene Yohane ankabatiza. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero mawu a Mulungu akutionetsa dongosolo limene Mulungu amalichita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pamene anthu amayembekezera kubwera kwa mpulumutsi, pamadzuka anthu ena amene mphamvu zawo zochita zawo zimatha kusokoneza anthu kuti momwe akupangiramo munthu ameneyi mwina ndi ujayo. Choncho amasokonekera, ndipo lero tikumva kuti akuluakulu a Yuda ku Yerusalemu akutuma nthumwi kukakumana ndi Yohane Mbatizi, kutengerana ndi mmene Yohane amachitira. Amalalika mwamphamvu, zokudya zake unali uchi, amabatiza za mphamvu zimenezi. Akamaziona amayena kuti mwina ndi ameneyi. Choncho kumakhala kusokonekera kumeneko. Ndi chifukwa chake akuwatuma kuti tapitani mukatifunsire kuti kapena ndi mneneri. Koma Yohane Mbatizi akukana kuti ine ndili liwu lija lofuwula m'chipululu, amene akunena kuti konzani njira yodzeramo Ambuye, ndipo Ambuyeyo akubwera. Chilungamo chotanichi, chifukwa pakati pathu anthu ena timapezerapo mwayi pamene anthu azingwa, pamene anthu asokonekera, pamene anthu akuoneka kuti zawavuta, sakudziwa kuti kodi chenicheni ndi chiti. Timapezerapo mwayi ofuna kuti ife tilowetsepo nzeru zathu, kofuna kuti ife tidzionetse kapena tipititsirepo patsogolo dzina lathu. Ndimaona ngati Yohane Mbatizi akadakhala wina, akadakhala inu ndi ine, tikadanena kuti ndine amene uja mmamuyembekezerayu ndine, chifukwa anthu akuonetsa kale kuti sakudziwa ndipo akumuona kuti ndiyeyo. Ndikangati kamene tapezerapo mwayi pamene anthu ena ndi mbuli. Nthawi imene munthu wina ndi mbuli ndi pamene anthu timakaba. Ndi angati anthu amene chifukwa chokuti samadziwa kulemba, sangasayinire, anthu tapeza chuma chochuluka chifukwa chakuti tikumufotokozera zinthu zimene sakuzimvetsa. Ndi angati anthu amene taba katundu otsika mtengo, opindulira anthu osauka kumudzi kunamizira kompyuta. Ndi angati anthu amene tanamizira zizungu zozama, kunena zinthu zimene anthu sangazimvetse konse chifukwa chakuti anthuwo sangathe kumvetsa, alibe kuthekera, ngosaphunzira. Ife ndikubweretsa zinthu zimenezi kuti tibe bwino, kuti
tioneke kuti tili pamwamba. Ine ndikuganiza kuti Yohane M'batizi awawa samadziwa kale, akadafuna akadatha kuwanamiza kuti amene uja ndine, ndipo akadatchukitsa dzina lake ndi kupeza chinthu china chilichonse chimene akadachifuna pa moyo wake. Abale anga okondeka, tiyeni tisagwiritsire ntchito kusadziwa kwa anthu ena kuti tikwaniritse zofuna zathu. Tiyeni tisagwiritsire ntchito kupanda mphamvu kwa anthu ena kuti ife tipezerepo zimene timafuna pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Umbuli wa anthu, kufoka kwa anthu, sinjira zamayankho amene ife timawasakasaka mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kenako Yohane M'batizi pamene pa Mulungu akungofuna kutionetsa kuti pali zinthu zina zikamatheka pa moyo pamakhala anthu ena amene athyola mphanje. Yohane M'batizi akufuula, akugwira ntchito imeneyo, koma akudziwa kuti si ineyo. Anthu ena pano tili pabwino chifukwa cha kufuula kwa anthu ena. Anthu ena pano tili monga momwe tililimo chifukwa chakuti makolo athu amavutika kwambiri. Kuyenda mitunda, kugwira maganyu. Mwina pano anthu amenewa adamwalira, koma adatithyolera mphanje, adatipitira patsogolo. Mavuto amene ena sitikuwaona pano adawaona ndi makolo athu, adawaona ndi abale athu, ndi amene amavutika kudzimana kuti kupeza kwabwino kumene tikukuona lero tikupeze. Abale anga okondeka, tsono ifenso tiyeni tikhale a Yohane M'batizi anthu ena. Dziko lathu tikuyenera kuti tidzimane lero kugwira ntchito molimbika, osati kuti lero ndi lero zinthu ziyende, koma kuti tiana tathuti m'bado umene ukubwera uwo, ena amene sadabadwe adzakhale m'Malawi wokoma. Tigwire ntchito kukhazikitsa mpingo odzidalira, kukhazikitsa ndondomeko zokhazikika kuti ana athu adzakhale mpingo wa maziko amphamvu, koma maziko amenewa owapanga ndi ife lero. Tithyole mphanje, tigule mtendere, kugula mtendere wa anthu ena kutsogolo. Vuto lina limene limakhalapo ndilakuti kufuna kufuula, kufuna kukoza njira ya munthu wina, koma kuti nthawi yomweyonso ifenso tikondwere ndi kudutsanso mu njira momwemo. Pali mayiko ambiri amene lero lino ndi mayiko otukuka kwambiri, koma chifukwa chakuti makolo awo amene adapita kale adayesetsa kugwira ntchito molimbika pokoza dziko lokoma. Lero ife amene ndife akulu kale pano, m'malo moyika ndondomeko zokoma, m'malo mogwira ntchito kukoza tsogolo la dziko lakutsogolo, ndi tili patsogolo kuwononga ndi kulowetsa pansi chilichonse kuti ife lomwe lino tikondwerenso. Abale anga okondeka, nthawi zonse pamene tili pano tidziwa zakuti kumbuyoku kuli anthu ena. Pamene tikuyenda pano, mavuto amene takumana nawo tikonze amenewo kuti minga imene yalasa ife enawa isawalasenso. Mabanja mwathu ndi kulikonse kumene timapezeka, tiphunzire mtima wa Yohane M'batizi, ovomera kutumidwa kukakhala kutsogolo ndi kulambula njira ndi kulengeza kubwera kwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Amen.